Nak zop mahmah in ah, lungdam huai in. Ei pawl pen bangbang ta leh midang tawh kibang lo diak mah hi ang, mual sia lang. Nuam mahmah mai mate. Topa pahtawi nuk dena ka lungsum sa hong kilam suaksuak hen la, nai 5 ciang, nai 6 ciang khawng hi le bel a ko pa ta Joseph zong hun zang dih hong kiguat deuh tawh kibang deh ta cin, a kha lam pana bel kei tha ngah mahmah. Topa in gualzawh pin tua a khuang tumpa zong a khuang nel, a khuang bul nel, neu bek tawh a zop a tum hi ei. A lian zong tawh a tum lo hi ziau se va tuni in. Halleluiah. Tua ciang a Topa in hong ompih hi in ah lungdam huai ka sa mahmah. A sanggampa Dal Lian pen tuni a gen lian mah. Nang hun nong ngetnget sang a sungah om ziau vo ka cih pen gen dih ka cih a nang gen zaw bilbel in maw. Tua ahih ciangin amah pen kha pilna nei hi tuni. Kha pilna kha zana bel kha thusuak bek mah gensak ding a tete a gen nuamte gen dih cin amah kha thusuak zong hi teh ahi hanga sermon pian e cia maw. Kha pilna nei in tubangte pen hun a kigak khawng takte a kisapa le zong paite dih na hi hang a, tubang pipi a sermon dih khawng pilvang mahmah dih a Topa deihte hi hang. Topa minthanna tang ta hen. Pil mahmah thei hang ei. Halleluiah. I mel pen ken en leng biakinn sung omte nuam ve guai. A kitawng lam lo mate zong a, i lungsim a kineih phial zong a bangmah a genkhak lom khol le cia nuam lele maw, vangam ma le pa cite tute hi na. Tua mana eite pen vantungte tawh, vantung tawh kipawl hi hang a, vanmite i hih manin ah tuni in ah kha thu tawh kisai in ah Topa gualzawhna tampi tak i ngah to va, a nuam a Topa gualzawhna bek mah sung a nuam hi in ah, Satan khawng i tosuih huap sawm hangin bel amah lau vet loin Satan bel maw, a mi siangthote omna vantung mite Pasian i meeting sapna khawng amah a kihel zel hi ve aw i Satan cihpa pen. A hiang Topa gualzawhna hong piak ahih manin ah eite a gualzote ahi hang. Halleluiah, Topa in minthanna tang ta hen. Lai Siangtho mun nih hong sim ning in ah tu teng tawh thungetna khat nei in ah hi leng tuni in ah a hun bel hun tam zat sawm keng. Ka man takteh tawpna thu hong ngen dih in ah tu ciang a ciah ziau dih maw. Peter masa lian 1 a neu 18, 19 sim nuam ing tuni in ah. Korintu masa lian 6 a neu 19, 20 tu tegel sim kak leng ka ut a. Tuni i Lai Siangtho thubulphuh hih laitakah om seusau in a siangtho Pasian biakinnpi cih pen Efesa lian 20 a neu 22, 22 hi. In a hiang tu tawh a kizawi tawn khat le tuni in ah hih Lai Siangtho munte tu zingsang, tu nitak a sim dia tu zingsang deihtak a thu ka nget le hih teng hong suak ahih man tuni in ah note tawh Lai Siangtho Peter masa lian 1 a neu 8, 18, 19 maw. Na hih ka Lai Siangtho pen hih a 77 edition tung sunga ka lak hi ei. Na pu na pate uh ngeina uh ahi mawkna gamtatna pan kham le ngun tawh, kham le ngun a kipan a kisia thei sum tawh note hong tan ahi kei hi. 19na ah hoih lohna om lo, a nin bang lo, tuuno tawh kibang ahi Khrist manpha belsi tawh hong tankhia ci-in na thei un. Korintu masa lian 6 a neu 20, 19, 20. Korintu masa lian 6 a neu 19, 20. Note pumpi in Pasian piakna sungah a teng Kha Siangtho biakna inn na hi uh zongin thei lo na hi uh hiam? 20na, bang hang hiam na cih uh leh man tawh kilei zo na hi uh hi. Tua ahih ciangin na pumpi sung uh ah Pasian na phat un. Pasian kammal i simkhak Topa in tan ding thupha piaksak ta hen. Thungetna tomno khat hong nei ning. Topa ka lungdam hi. Nangman na Kha Siangtho tawh kote nong ompih a, kote in Topa Pasian, kote guak hi leng bangmah Topa Pasian aw, nopsakna zong ka nei kei vua. Nangman nong ompih tak ciang Topa thute a late, lasaknate, Topa teci-khanate zongin, Topa nangma biakpiaknate nuamtakin a banban nong zawhsakna tung lungdam hehpihna kong phat hi. Tuni a Topa ka gen ding kam maltawm lo khat sungah nangman thupha hong pia inla, a ngai a zaten kote nuntak nading ngiat ah thupha nong piaksak dingin, naikhawm Jesu na min siangtho suang a thak na khut ah kong ki-ap uh hi. Ei vekpi na tu kik vo. Lungdam ei, tuni-in ah ni sagih laka ni masa pen ni, Topa Jesu thawhkik ni ahi a, sawltakte'n a zat manin eite'n a zang ahi a, ahi pen Sabbath-te bang nastakin ah no RC-te nungzui hong ci-in ah Sabbath, Sunday ni bang i zat pen hong buaisak mahmah ahi a, ei pen a sawltakte nungzui ciang sawltakte zat bangbang, sawltakte in a hih bangbang, sawltakte in hoih a sak bangbang, sawltakte in a gen bangbang, sawltakte upna tungah eite a kingai hi. Topa minthanna tang ta hen. Tu pen eite suangphum ahi a, tuni-in Topa sungah nuntakna thakte ngah ding bek tham lo a, tuni-in ah ni sagih laka ni masa pen ni-in ah kihi thei teng Topa in hong gualzawhpih in ah, cidam in ah tuni-in hih bangah hun hoih takte ngah takte i cim het kei a, conference pen mai nipi takte zong kizom lai ding in ah, Pa Dih Mangte an hong vak lai ding ve aw. A kizom toto mai ding hi. Kha tawh kisai in tuni-in ah a kizom suak ding a, Topa'n tu kum 2020 sung khempeuh zong Topa Kha Siangtho tui dawnin Kha Siangtho an ne ding a, nuamtakin biakpiaknate Topa'n hong zangsak ding a, Papi tapa le si kam man kam buainate om loin Topa gualzawhnate a la to ding a man Pasian hehpihna i phat hi. Tua man tuni-in ah cinate zong damin, haksatna dong tuakte zong Topa'n hong gualzawhpih a, patung zong cidamtakin a khe tuam lai-in a hiang a dam khin in ah Topa damsaksa in ah, tuni-in ah hia Pa Kang Maite zong tute hi lai, Sia Langte zong a innkuan kim nong pai maw? Nu Kim zong Topa a piakta, Topa pahtawina dingin ah hong lampih e, lungdam huai ka sa a, nupite zong Topa'n naupa kawma nong lau mu ciang tha kingah mahmah hi. A hiangah na pasalte uh bel pilvang le maw? Hong sang thei zel leh. Halleluiah. Halleluiah. Eite pen a manpha mahmah sisan tawh leite i hi hi. Halleluiah. Pasian sisan tawh leite i hi a. Tunin ka thulu hong guan pong ningin nang bangzah man, a manpha, a manpha mi ci pen deih kai ve. A manpha, manpha ci bangzah, bangzah bang man, a man, na man bangzah, mihing man pen tunin ah i tuatte. Hih nupite zong, no zong pasal na nu gil sung ua lam sung khata suaka kiteng om sap lo cianga a midangte mah kong lak uh hi in, kong lak uh te a hun tak cianga kilei zin. Ei zo ngeina tawh kei bang a khonga hong pia maw, letsong tawh am phate ngei. A yang pawlkhatte bel a khonga kipia lovin ei ngeina cin. Ko bel nidang lai sial khat zong man thei e. En sial khat pen 60. Lawi khat pen 30 lawi cih zong om no. Sial khat pen 60, 50, 60 lawi zong om cih dan khat hi na. A tua bang dan a kingen hi na. Tu laitak kingen leu na ko sial khat man hi na. Sialpi khat pen tanglai 60 man hi. Numeite bel laipuai zong sa la leng a man uh tawh laipuai lak ngam nawn loh dih zah ciang a man hi maw, a man pen tawm mahmah maw. A yang tute a gen nuam ka hi kei a, man tawh a kileite na hi uh ci se hi. Halleluiah. Man tawh kilei nang na man bangzah hiam cih pen tuni-in ah i theih ding ka deih hi. Doctor Sian Za Kam zi bang pen 20,000 a man ahi ve. Tongpaite bel tam man diak maw. Khalkha, Zo Khalkha Tongpai lam pen tam man mahmah in ah. Tuakte pawlkhat leuleu bel Kalate bang pen zi lei zo lo vida. A u pen a di lei in tu teng nei khawm ziau lele. Ci bang khawng tang la amau zaza buan khawng nom maw. Ci bang dan a numei pen a soi nawk mahmah hi uh ci. A hiang tuni-in ah eite man pen bangzah ciang man hiam ci pen thei ding ka deih hi. Nang pen Jesu sisan tawh a kilei na hih cianga a leina pen a man zah hi pah hi. Halleluiah. Tuni-in khedap khat ahi zong, puansut khat ahi zong na lei uh ciangin ah Puansut khat ci ziau ning ei. Puansut khat pen hih bel ka lei na thei kong 150 ci ning ei, kei sawtpi taka ka lei in maw. 150 i takte a 150 sanga a man deih zaw ka hih cianga hih a lei ka hi ve. Tuni na manphat dan pen Jesu sisan ahi. Khatvei nin zong section pastor pan hong gen hi. Deitaka Martin Luther zong dawimangpan khemna tungah tun takte na mawhna pen lian lo mahmah hi cin a lai dal phen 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 inah a mawhna khempeuh lak inah zong dim takpi ci e. Eng mah le Martin Luther in bang ci hiam cih leh, Satan aw, hih ka man khat pen Jesu sisan tak khat in, ka mawhna khempeuh Jesu sisan tak khat in maisak zo hi ci. Topan minthanna ta hen. Tua ciangah amah pen nungkik hi ci. Tua mana khatvei nia i this section pastor pa zong gen, amah a pau i theih loh hang hong kikhiatte hi ven maw. A mawhna teng lai a om in tua ci phen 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 inah. Tu pen Martin Luther mahmah zong Satan a zet laitaka tuzah cianga a zetna a pai ahi. Tua man tuni eite pen a manpha mahmah ahih maninah tua manphate pen koici dana kem leng hoih diam cih pen tun ngaihsut huai mahmah hi. Nang pen tunin Jesu sisan tawh lei na hih manin Jesu sisan a man na hi hi. Na man pen man tam mahmah ahi hi. Satan in a zawh loh tak khat na leng, a kam a ka ngam nawn lo Jesu sisan tak khat na leng. Ahih man tunin nang pen Jesu sisan man ahih man tuninah mi man tam, mi manpha na hi a, van manphate koi ah koih dih a kilawm hiam cih leh, ei la tukum i thulu thubulphuh mah bangin Pasian biakinn siangtho sungah koih dih kilawm hi. Halleluiah. Tua man eite mahmah Pasian biakinn hi pah a, na sungah a teng Kha Siangtho pen Pasian Kha Siangtho ahih manin, tu Kha Siangtho na koih nadih pen na pumpi mahmah Topa na phat in ci mai ei. Halleluiah. A tawpna Topa na phat in ci, Topa minthanna tang ta hen. Nang pen Topa phat hemhem dih a, Topa hong piansak hi. Na phat kei a leh nang biakinnpi hi lo. Hih Lai Siangtho lumlet ziau leng e. Amah bang hang hiam na cih uh leh, cihna hih Lai Siangtho sungah man tawh kilei zo na hi hi. Tua ahih man na pum sungah Pasian na phat in ci. Man tawh kilei na ciang na pum sungah Pasian na phat kei leh nang pen a man nei lo. A phat dia Topa nih a, a phatna dan dia na phat kei leh a man nei lo. Tunin sanggamte i hampha mahmah a, ei Zomi Pentecostal pawlpite pen mi hampha mahmahte i hi. Khalam lah ci leng a, i cingtak loh hanga a sang thei lo dih sia zong na nei kei vua. Na siate zong pen a bangbang khel tata na om uh zong, a khalam ah tuamtuam na om zong ko hong sang thei mahmah lel dih hi uh. Tua mana note i pen na paikhel loh nate a tuamtuam dih ka launa khat bek om lo hi. Pasian Kha Siangtho in eite na hong sep tak ciangin ah mite tawh kibang nawn lo. Johan in ka nungah hong paipa pen a khedap khau tawi dih zong kilawm keng, ken tui sung kong baptai hang, aman kha le mei tawh baptai dih si ngiat hi. Halleluiah. Tu Topa Jesu baptaina, Kha Siangtho baptaina a ngah dih a Topa in eite a sap mite hi hi. Aman pen Pasian tuuno tawh a kibang Jesu sisan tawh leite hi a, eite pen i man pen lian mahmah in, a hiang i maban sah mahmah hi cih pen phawk ding ka deih hi. I maban pen sep dih tampi tak, bawl dih tampi tak, Khristian pawlkhat teng pen gupna na leng bukim thei khol lo-in ah, Jesu Gumpa le Topa sang khit uh teh a khon a ban a sakha pawlkhat om a, a hiang Jesu sisan hong lei khit tak ciangin ah, dena nupite ka gen mah bangin, en bangzah bangzah in i zite lei in ah, i lei khit tak ciangin ah, tha khawng dai la lumlum mai le zong piang vet lo dih ven maw? I lei khit i cianga, I zite nang i lei khit tak ciang ei a hong lum, a hong lup khit takteh, a ta, a bang a, a maban ta nei ding, tavuan hi ta ahi ve. Ta khawng nei nei ding. A banban tate tak kem ding. Pasalte it ding, pasalte zahtak bawl ding. A tavuan a sah pan hi ve aw, kiten khit tak ciang a, I love you kici ci man nawn lo hi ve eite pen. Mangte bang I love you a cih leh ta khat peuh nei vakvak ahih tak ciang a, a nawngkaisak ding om lo, ta khat in nawngkaisak lo. Eite in ta li le nga nei takteh I love you sangin ah, I hate you cih lo zong a kampai lai. Kong it cih sangin ah. Hoih tak a thu kiman ngeungeu pen a thupi zaw hi lai maw. Tua man tuni eite vaisahpi tak Topa in hong lei khit takteh nei a, eite pen singlamteh tungah hong tat khit takteh, i nuntaknate pen Pasian a i ta a, Pasian deihna banga kalsuan dia Topa in a sisan tawh hong leite hi in ah, kha tawh hong ciaptehte hi lai hi hang. Tua man tuni in ah, dena ka gen mah bang, Khristian pawlkhatte in ah gupna a bukim cih khawng, gupna lampi man cih khawng tampi tak thei lo napi in ah, deihtakin nasiatakin ah tal liangin thu gen kha uh hi. A lampi man thei lo pi a tal liangah awng baba thu gen ding pi a lauhuai mahmah ahi. Tua man tuni in ah hia Lai Siangtho Luka sungah Marku a lian 8:22 khawng i sim takteh, Topa Jesu kiangah mittaw khat pai in ah, a pai tak ciangin ah, ka mit hong vaksak in ci ahih tak leh aman kaikhai in ah, a mit cilphih a lawna leh hong en, na mu thei na hiam cih leh, ei, mu pian bang ei. Aw ma mite khawng singkung lam pai bang ve ci mai e. Hei, hei, lawmpan tel muh kei ei. Cian muh mel lo. Jesu tawh kituak. Cilphih a mit lawnsak tel muh tuan nai lo. Tua tak ciangin ah khatvei lawnsak kik in ah, dam siangin tel muh mahmah hi. Sanggamte aw, khatvei lawn kikna tawh ci sia khup la phuah maw? Tu khawng sak i vekpi in sa leng peuh lam kha vakin sa dah vet ning in ah, hong zom suak ning in ah, khatvei lawn kikna tawh a cih pen de ken hong sa leng zong sa thei mah bek a hiang. Mi siam bang ka siam lo a, kei tumta kei le kei, kei guak bang ka sakte bel siam kisa mahmah lele maw. Suno bangte khawng hi khawng ka om takte, aman lai khawng na khah lai, min siam na sa peuh mai. Kei le kei tumtakin bel siam taktak khol keng. Mi tamang luailuai pawl, Khristian tampi tak om hi hang. A thei cian mel lo, a gupna uh, a bucing maw, bucing lo maw zong a thei lo. Jesu gumpa Topa ka sangsang khin peuh le vangam a tung dia amah a kingaihsun demdam te ahi. Tunin singlamteh tunga sisan tawh hong tatna tawh a kicing hi cia mi tampi takte na ngaihsun ten, Topa Jesu pen singlamteh tungah kikhai lo, kikhai suak lo. Lei ah kiphum. Sun nun gengen ve na, siang in ah, singlamteh tungah Topa Jesu a si pen thokik kei leh bang ci tam cen, ken muat ve maw, ken ci zia ve. Jesu pen muat lo, sin kiguin thokik ngiat hi. Kha tawh hong in ah, kha tawh hong thokik in, a yang a pumpi mahmah bang kimu in, ciangin ah van hong kahsan Kha Siangtho tawh amah hong kumkik ahi. Tunin sanggamte aw, hih laitakah thupi mahmah ka sak, Mangmuhna a lian 2 sung, 3 sunga Laodikei pawlpite kiangah, tulai-a Khristian pawlkhatte mah bang amaute kicingsak mahmah hi. Mangmuhna a lian 3 a neu 7, 8 ei ta maw? 15, 18 in ci. Na gamtatna ci e. Vot la vot vet lo, sa la sa vet lo. Sa na le sa vet in la, vot na le vot in. A lum pelpolh, sa la sa lo, vot le vot lo a na om a le, ka kam sung pan kong sek a ti. Nang pen hau kisa mahmah, nei kisa mahmah, lian kisa mahmah na hi hangin ah, kei ka hau hi, sum le nate ka nei hi, sapna khat bek ka nei kei seng, na pumpi zawnkhalna, gimna, hehpihna, mittawnna, puan neih lohna, lamtak na hih lam na kithei kei ci. Nangin na hoh nadingin mei tawh kisiangsakin, kisiangsaksa kham ahi zongin, puan nei lo a a omin, na zumhuainate a kilat loh nadingin, nangma silh puanpak ahi zongin, na mitkhua a muh nading zong mitza ahi zong, kei kiangah hong lei in ci ve aw. Sanggamte, gupna bucing a kici, si tui kha i gengen pen mite in sisan bek tawh a kicing a a ngaihsut hang, a mitan mu thei tak loin ah mang lai man ah mitza a kisam ahi hi. A en thei lo, a mu thei lo ahi hi. Tua man tunin amaute Jesu singlamteh tungah a sihna tawh gupna bucing a sakha mi pawlkhatte bang tawh kibang hiam cih leh, Adam su tatai kangkang vive hi lel uh ahi ve. A hiang Topa Jesu in ah Peter tungah hong genna, Paul in ah Jesu Khrist min tawh a kibaptaite Jesu Khazih a silh hi ci. Tunin nang hih laitakah kham mei tawh a kizet, a siangtho mah bangin, a cih mah bangin tunin ah eite kham hi a, a manpha kham tawh a kibang pen Kha Siangtho mei tawh hong kikap a, hong kisiansuah tak cianga mihoih, mi siangtho hi pan hi teh, Topan minthanna tang ta hen. Tua man tunin sanggamte aw, hih thu thukpi tak mai bel tampi tak kong gen nawn khol kei ding a. Eite pen tunin ah Pasian sisan tawh a leisate, mi manphate man a tutu dite hi lo hi a, a lamlam dite a i hi hi. A lam dingte bek lo, a lam makai dite hi veng aw. A lam makai di bek lo, a lam thei lote a kai dite hi lai hang hi. Tua lamte a buaite thungetsak dia, deihtaka kha tawh a kem dite hi lai hi. Tua man tunin ah hih kha lamah ka kalsuan cil un ah mi tampi takten khambuai khat om leh hong delh in ah thungetsak ding hong sam zel hi. Tua ciang kha thu a bel kipilsak luat zong Topan hong deih khol lo hi. Pasian Kha Siangtho nasepna pen mi khat in hong gen hang tu tawh a kibang lo, a man hau lua. Ken tu dan a tu cihte tu ci, tu ci dih ciang ka gen hang a hi thei lo. Jericho kulhpi pen a kicimsak. Joshua ten a sagih vei kimkot in, ni sagihna takte sagih vei kimkot e. Awng in kicim e. Hih zah a Kha Siangtho vangliatna tawh nasepna pen Joshua in zong tam zat khol lo hi. A hiang tu thupi mahmah ciang tu pen Pasian a mun dang na zang nawn lo ve. A ni tampi tak i lawmpan na nei ve aw. Halleluiah. I Pasian in tampi tak na nei hi. Jesu i hauhna tun eite a zangtote hi lam zong ka deih mahmah. Tunin kha lamah, a diakin nupi, numei naupangte ci diak ning e, a nunggualte zong pa veve vakin maw. A nunggualte zong nong lam theih nai luang khan a semsem na hi ve maw. A hiang khat veivei a lamdan na sin zel kei vua leh na lawmten tai tampi tak hong taisan thei zel hi ei. Kha nopsakna, kha tawh kisai a deihtakin a uisan, i uisan mahmah pawlpite i ding zong ka deih lai hi. Tua man tunin hihte ka ngaihsun tunin hih laitakah note pen man tawh kileite na hi uh a ci a. Jesu sisan i man pen Jesu sisan in a mi i man tam mahmah hi. Tu bek tam lo in tunin ah eite a tu maimai om maimai ding Topa nong deih lo hi. Rom a lian 12 sung bang i et tak ciangin a neu 2 sungah leitung mite tawh kibang nam kei un. A hoih a deihhuai Pasian deihna in bang a hiam ci-in na lungsim uh bawl thakin Na lim uh kilamdangsak un ci vaw. Khristian nuntakna i lim a kilamdang dia Topa nong deih ve aw. Kha Jesu a om in mi thak suak a, luinate khial a thak a piang i cih bangin a kilimte kilamdangsak a, Topa deihna tawh nungta ngiat ding tuni-in ah, tukum 2022 kum pen a gualzo, Topa in ah i nuntakna pen hong khel ngiat, a lamdang a hong bawl ngiat ding ah tuni-in Topa kiang ki-ap ding hang. Tua manin tuni-in hih laitak a Mangmuhna sung a gen mah bangin sa na hih leh sa vet un ci ahi a. Eite pen bang hia, a kai ngoi pian dan khawng dia Topa nong deihte hi lo. Pasian thu sungah nuntak, nungta takpi mah dih leh. Tu ciang dong Topa kha hong ompih in, i lamtakte i lam takpi e. Kamtuam la bang bel Topa in thupha hong pia in ah, hiah sunote pawlpawl hong in tun hiah Zion quartet-te khawng zong kipan ta in maw, puangtum zong. Pasian in ah hih a tha, i kha, i taksa hat lai zong i kha zong tha veve hi. Kha tha i kei ciang a kha tha mah le taksa tha mah. Tha tun kei bang kamtuam la sa zo taktak nawn khol lo ve. Cia suan no bang khat vei in ka pa pai ua le ka lai i taksa in zo taktak nawn lo, i lungsim i utang i pumpi tha zong kha long ci. Khat vei deih takin ah hiah ZPC ah puangtum in la a khel nono. Ai long, ai long la khawng sa lecin ka ci ve na. Amah zong tha ngah tei na pin, a yang haksa mahmah ta ve hong ci. Bang beta zong tuni-in i khangnote hoih taka hong kipuahpha un la, Topa Zion, Zion late sa dih hang. Topa in Babylon a sal a tang laitakin Israel mite in, kote in mi ko hong man, mite in a gualnom dih hong deih a, Zion la sak dih hong deih hi. Kote in Topa la gamdangah Zion la bangci sak theih dih kei vuam a cih bangin gamdangah kisa thei lo hi. Eite huangah Zion late, Pasian pahtawina late, hai, Halleluiah lapite kisa in ah nuamtakin i kalsuannate pen eite hatna zong hi peuhmah lo hi. Topa nasepna lianpi takin hih zong ka tawitawi ang, kei zong a mangngilh gawp mah hi ang ei. Bang beta zong Topa gualzawhna tampi tak hong om in i pawlpi sungah cidamna Topa hong pia zel dih hi. Na nuntakna Topa pahtawi den a na om a leh Pasian mai-ah a pak i hi ve. Halleluiah. Pak bangah i palh dih cin hih laitakah pak bangah i palh theih nading deihtakin hih pulpit a vaimuakte khong thu hong ngetsak zel e maw. Pak bangah i palh theih nadingin hih lai pak nong suanna uh tawh zong Topa na palhsak nop le palhsak thei e. Ahi hang kei pak bangah ka palh nadingin cin deihtak pak hong suang leng hong palh tuan khol lo dih hi. Ahi hang Topa sungah nuntakna thak, lawmna thak, kipiakna thak, Topa dia nuntakna a lamdang ka zat ni ni a kei pen pak bangah a palh ka hi hi. Hih laitakah tuni-in pak no tung tampi tak om ang e. Pak gol, pak a lian, pak pi ci khawng om ang e maw. Tuni-in a lianpipi a lam baubau te pak pi lam ci mai ni maw. Pak pi lam, pak pi ne hiah. A naupangte zong khat te zong kisawn helel thei ven maw. Te pak no a kipan a ngum pan ci ni maw. Tute khawng zong tuni-in a dawldawl om to a. Pasian kam ngaih dah loin, mite kam ngaih dah loin, ZPC pawlpite pen ka kha a muan mahmahna pen kha pana i kalsuannate tute hangin ah ka lungsim a nuam mahmah hi. Hih thu hangin ah tuni-in ka lungsim a dam hi. Tui kei le bel leitung dana pawl tam khawng cih khawng bel a thupi hi tei napi in, i tamang kha thu la thei mel lo, nopsakna ci zong thei lo, kha thu la kigen lo, a piangthak tumteng la om khol lo, vangam hong, Topa i suang pai leh lakto in na pa diam cin tei kang mataw a lom in hong kila le peuh a cia dawng a om cih mah banga a lom peuh a a ngap pawlkhat kiom in ah, i siaten zong huh le zong damdam pai thei sap lo dia cih khawng peuh tawh hi thei lo hi. Nangmah Topa sungah nuntakna thak na manphatna zahin sisan tawh leisan ahih man Topa sungah na kalsuan dan ding, i maban ding, i sep ding, i bawl ding, i lam dan ding, kha nasep dan ding, sumpi piak dan ding, Lai Siangtho mah hoih tak sim tangtang i nuntak ding ka lunggulh mahmah. Nupite, na tate uh, a diakin nupite, naupangte, A kem dia koten zi dia kong lak uh in maw. Ci leng lah heh peuhmah nucin hi tuan kei in. A yang nupite pen na tate uh Lai Siangtho tawh Pasian thu tawh hong pantah le uh cin Topan hih i khang kikte a dingin second generation, second, third generation bang a om dik tai vang, a pai bilbilte maw, third generation te donga Topan i kha pen pak bang a palto dih hiang. Tua na manphatna uh pen Pasian sungah zang dih hiang. Halleluiah. Na manphatna na zat siam kei le a mawk napi hi dih. Tuni-in sum ngun lom kham lom ahi zongin, sum le pai zong ka suang bawlpihte ci dih se lengin a lawmte i bah i phak na tantan i gen si mah banga suang bawlpihte na leng pen tuni-in a zang thei lo tampi tak om hi. Kei bang ka sanggamte uh hia Bawniamte khawng, tu ciang hih laitakah Vungcin Khup a cihte khawng, tuisan zang hausapa cih bang dana ka sanggampa uh a ki-en hi. Amah a sum a khak peuhpeuh sum pungsak lian hi. A yang tun haksa mahmah a inn khawng zuak in Tongzalatte inn Kawla a lei hin tu laitakah tun haksa mahmah zuak cih khawng za kai ve. Tunin a manpha mahmah suang, a manpha mahmah diamond, a manpha mahmah diamond a leng bangci Lai Siangtho in vokpi mai-ah suang manpha pai kei un ci lai hi aw. Tunin ei Jesu i Pasian upna, kha i tatnate a zang siam bek tham loin mi tampi takte eite note leitung khuavak na hi uh ci hi. Khuavak banga a tang ngiatin Topa nong deih teng Topa minthanna tang ta hen. Tua tunin sisan tawh a leisa, eite Pasian sisan tawh, Jesu sisan tawh a leisa ahih manin tu sisan mah a manphatnate tuni tang mahmah hi laitak. A hai in a tui in ne lai dih hiam? Halleluiah. Hih pen i Pasian, i Pasian sisan, i Pasian siatak etsakna ahi. Denin lamna thupi tak om takteh, hih lamah a kisuan takteh, a kul kei a le zong zat lo din ka lungsim hong om vat e. Bang hiam cih leh, hih khomunte, lenggahtute ka si tang, ka sa tang ahi. Kei nong phawk nadih un, na ne un, a ci ahi ve. Amah phawk khit nak a level, malam kising le zong, oi, nai nih, nai thum khawng lam khit nak a level. Amah a taktak a en, a pahtawina pen hihte sang a manpha zaw lai hi. Ahi hang hih pen Topa hong sawl ahih bang tuni-in kha simai zat hen tuni-in zang dih hang. Topa na a galten a zat, a mat dih nitak a, a nungzuite tawh khomun an a nek i tok ciangin amaute hong sabuai a tu cin bang ia Last Supper cia tua a lim mahmah zong nei hang maw, tua a lim khawngte i nei a, amaute hong tu laitakah a kiangah a vei lam ia maw khatah Judah Iskariot om mai ve. A lehpa a man pia e. Hih tuisuang ka dia, lenggah tuisuang ka dia ka piakpa hi ci ina. Tu laitaka na bawl dih peuh bawl un cih tak cianga a nungzuite in bel an peuh lei dih, ahih kei leh bang lo khat, amah sum kem ahih cianga bang lo khat lei dia pai dih a sak a, ahi loin a lehhek dih na hih leh manlang ina mihing tapa lehhek in cia a sawl na lai zang. Tuni a hih khomun le lenggah tui a ne dena, ia Pa Dal Lian a gen mah bang, Kha Siangtho nasepna ah Satan zong nakpi tak a lut lua hi. Ko phaiza ci se ning ah kha khanlawhna om laitakin hih khanlawhna khuavak pen a Satan in zong bang ia pakta mahmah ci hong pai zel ci mawk a. Satan zongte taka zong in kiman zel e, mi tung kiman zel ina. Ciakaipipa bang pen bel manpa pai ve. Nang kiap zo lo te cin. Hi keng, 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 hi ka uital hi ei cin, a uital kawkawp e. Tuni in na lungsim uplahna khat e zongin Topa sungah na kipiaklahna khat om a lian tua Satan hi pah pai mai. Na lungsim sungah Satan a kem gige khawng om dih a. Dena Pa Dal Lian hong gen pen thu thukpi tak ahi. Pasian kiang kipia thu ngen, sawma khat mantaka pia, khamtheih guihtheih zang lo a i omna ka le Satan ite thu ngen ngen e a le a thungente ci. thu a ngen hun a bawlte i inn sungah khuavak om, khuavak in tan ahih man ko dawi lut thei kei ung ci. Satan lut thei lo maw? Amah khuavak a nuamsa lo. Khuazing ta ahih cianga. Tua bang ban tuni in ah i Pasian thu hoih taka kimakaihna inn sung khawng, hih khawng ah zong a Satan om hi ci zong a Satan zong om kha thei man cia. Sia Uan pa kiangah na inn uah Satan dawi kha gilo om in, kha nin khat om in ah, a yang zong dik lele hawlkhak lawng phumawk ka cih leh heh ci ta heh mah banga kha gilo lua zong pai khol din um khol keng. A Jesu tawh a na le mu a bawl theite kong pai kha dia um mawk e. Zong le sap kei bakin maw. Tuni nang hite a kisam. Na nuntakna Topa dia, Satan i lawn theih loh dia, deihtakah sathau na kizut deuh vua, Kha Siangtho sathau lo cia mah vel. Ei lakah a peu len mang zel ahi. Na thunget laitak khawng Satan nang hong khoikhoi ding na sak a leh, Pasian tawh na kiho laitak uh Satan na kiangah hong ompih nuam vet lo. Amah i thupisakte kiangah nuam e. Kei hong ngaite, kei hong pah phatphat a, kei khawng thupha hong piapiate tawh kikholh nuam in, kei hong gensiasiate kiang na lengah kei ut lo ve. Satan bel in gensia lua lo ahi hangah na khempeuh ngawh ahi ve. Satan na kemkhen, i natna bawl Satan. Mi cina lilo, a na maimai khong nong Satan ngawh khawp hi sa maw. A tute lakah Satan ut vet lo hi e. Satan i sapa, i sapa, Pasian zong na sapa na kiang pai ding. Satan zong na sapa na kiang pai ding. Na sapna uh pen Pasian deih loh na zat ni a kipan zu peuh na neknek a le maw Satan sep, sap kul lo ve. Nang kiangah zu hong nekpih lel ding e, tha hong pia lai ding. Na kitom bang ciang tha hong pia lai ding maw, zu lungvei khawng lecin ah na bang tuan kha, na zi na tate sat gawp in ci lai ding e. Tha hong pia gawp ding maw, amah na tua ciang no pen kitom gawp ding dan hi hang e. Tuni in Pasian zia tawh nungta ding leh, eite pen Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi hi a, i pumpi ah Pasian pahtawitawi dia Topa in ah UPC a hong koihte hi uh ci. Ci mai leng lah, mite nong khialsak vak in maw. Mite zong lam mah inteh, diang mah inteh, eite lam tawh kibang lo ding hi. Eite pen Topa Jesu in ah tui le Kha Siangtho tawh a suak kik sinsen dia Topa hong deihte, tu lampi a tawnte ahi hang. Mite in a tuiphumna khawng, a kha khawng zong a deihte hang vangam tun na dia ngaihsun lo hi. A hiang tuni a hong pai mimal khempeuhte sungah Topa Jesu sisan hanga a leisate hi a, a sisan pana a tatsa, a leisa, i leisa zi a lumlum dia deih lo, nasem dia deih, ei khawng sawlsawl in a nong huansaksak deih lo. A uh ta leh mala ngah tangval khat om va kiciang ni a ci bang khawng a kideih nawn lo. Ei hong it pen ding, hong ngai pen ding, i na sem ding, tate taka vak ding, inn sungah siangsak sitset in lupna khawng pen bel hoih ta na bawl zel ni, na in tuat khak gawp hak maw. Hoih taka i dina inn teng, mi lengna hoih, lengna i neih dih tak ciang i hahsiang mah bang ama hahsiang den dih e. Amau mahmah zong hoih taka a kizem lo la kizemzem lo dih. A pasal a dia kizem dih, kideih maw, midang a dia kizem deih lo. Tua bang man eite Jesu tawh a kisai hi hang. Halleluiah. Jesu bek tawh a kisai hi hang. I lam a le Jesu pahtawi ding, i nui a le Jesu tawh nui khawm ding. Halleluiah. I kah a le zong tuni bel hong kap keng in maw, hih lai ka laitaka ka kahna mun khat maw e, vung boih bang phawk zaw len mah zong hong kap cel in maw, ai ken a kah zong, vung boih dan a kei Lai Siangtho sim in ah, kei eite pen mi siangtho Pasian mite hang, taka van mite hang, ka hi ka simsim a le, ka lai ka hi a le, ka khitui hong luan cita luang e. Tulaitak lawmnu hong pai hong lut in kei, ka khan sung om ci leng, koi ci dan khawng ka ta hi na, bang khawng ka ta kei kihei kha gawp e. Bangbang ta zong Topa sungah kah nuam, Topa sungah lam nuam, Topa sungah nuih nuam, Topa sungah nek nuam ei, halleluiah. Na khempeuh a nuam Topa sung na hi na. Tua man tunin hih a hong pai khempeuhte, nang pen sisan mansa pha tawh a kilei, ka man pen Jesu sisan hi. Tua khat hong gen lai ning hih, kei Jesu sisan tawh a leisa mi khat pen phe khawng va kap saisai le pen kilawm lo hi, hih siate teng khawng bang mun khat khawng phe khawng na kap le maw? Kilawm lo de. Mun nin khawng va koih le. Zu ne ngei ngaite lak khawng va lut in mah zong va ne puappuap le. Tu dan dia Topan deih lo. Eite na siangtho i cianga a nin lakah koih nuam lo ding. Na inn sung vuah tawm gen lai tang maw, minute 1 tawm gen lai ni ngei. Ngun lom kham lom, diamond khawng. Ei bel a ta mi khan tita, ama khan tita ni om khol kang maw. America gam bel ama khan tita min hia. Pa lampiangte a zong hih gawp ve om maw taw. A sungah lo a hong thei lo khat a i om gawp khat om ve om maw taw. Mi na manphate hoih taka bit taka kem hi ei. Halleluiah. Hoih taka kem in ah mi hon thei lo dia. Mei na leng. Inn a suksiat zo lo dia kem ahi ve. Tuni nang pen Pasian a, Pasian sisan tawh leisa Pasian a na hih manin na kikoihna mun ding pen mei na leng in ah a kat thei lohna gamah, hell sung na leng na tun hang kang thei lo ding. Sadrak, Mesak, Abednego te zong amah a kikoihna man ahih cianga mei in kang thei lo ve. Tuni nang pen ama khan tita sungah hong kikoih hi. Halleluiah. Na kikoihna man taka hong koihna kal bangmah launa om lo. Topa sungah nuntakna thak ngah ding leh tuni a kigen thute ka deih zen zong gen thei khol keng ahi hang, hong suak laitakin bel ka gen ding tampi tak om in zong hun saupi tak lel ka gen ding tampi tak om lai. Tun minute 5 ka cih, minute 1 ka cih cingta ahih man tuni in ah parish member te hong kahto un la, tuni hih laitakah sacrament te zang ding hi hang. Laitakah hong zatpih ding in ah mi li mah zang hang maw ta guai. Hih laitakah, hia. Denin Pa Cin Gen Thangte, Thangnote ci ziau seven maw sia, ka zak khilai khilai sia Thang in. Thangnote ci, Thangnote, Khuptuang pa, Khuptuang aw, Muantuang pate ki hong pai un la hih laitakah ma, Pa Gang Thang le hia, Pa Sum hong pai un la, note hong kituah un la, kong na nei khawm ding a la khat sak kik leh a panna hong sa la sak kik tawh, tu ciang na, ka zat mite, kei a bel siampi puan ci pen, ka siampi puan hi ngei lo kei a, ka zat khempeuh pen kei bawl ka om dih ve. Tua ciang a Sia Khup in bel nang hang a siampi puan a silh gawp hiang, UPC ten hong ci pen a hong mawhsak pen. Ko zong puan tualpi, kha puanpi na silh gawp ka ciang ua, tun kong silh dih a, tun laitak hong pan na deih takin a, hia la na sang na kal puan hong silh bang ni.